kena ivakalougatataki, meda kalougata vata tiko mana. Vu ni kumana i vuku ni vakarokoroko. Sa o beka na vanua ko Vura. Kau sa vakauraga iko ena maniu. I maadra na liuliu ni maniu. Na uraga na Prime Minister. Oi, oi, oi. Kau vakauraga iko ga ki na vanua. Ina loma ni noqu ikoiko, ina ena. Na gone uraga na Roko Tui Kuiva, na kena loma ni vuvale na Binivonu. Vanua vakamaniu, ko nu yaco iko mai na dela ni nomunu vanua na siga vinaka nikua. Era marau, era vakavinavinaka, a kina na Kalou, na nomunu mai iko maliwa i kora, era siga vinaka nikua. Au sa alai ga mai na kena maa. Au mai lave dua na mosarawa ni vanua, meu qalo vuni vanua kina. Ena loma ni kena vuvale vakauraga, nu sa kila vavinaka. Sa i koya beka na kena kuku sa mai rawa. Sa ale na noqu vono. Au sa yabaki ni ena kena vuvale. E va ni kuno ra. Ka rau sa i wale ga. Ni vanua, ni qalovi. Sa rai ka donu ki rara, ki na maniu, ki na vanua sa cavui rawa, ki na kena imuri ka tu. Sa tiko saka na masi ni vanua vakaturaga o Ra. Na vanua vakaturaga e va, uluda saka na gone turaga na Tui Navitilevu. Na Cobilibili. O sa na gone turaga na Tui Nalawa. E bula levu saka vua na Ratu na Tauya. E na Korotubu. Na turaga na Gaunisau. Sa na tani ni vutalatala. So se rua. Sa vou te ra, tiko saka na iliuliu ni bose ni yasana. Saka na turaga tale veivuke na yasayasa vakara. Tiko saka na turaga na Roko Tui. Tiko saka na lewe ni bose ni yasana. Tiko saka na turaga kei na marama. Ni sa bula vinaka saka. Au marautaka saka vakalevu na noqu sureti meu mai dolava saka tale na bose ni yasana vakaturaga o Ra. A tau saka tiko na vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga vakavanua. Mai lagiti saka tiko kina na veiliutaki ni matanitu. Mai vakaturagataka saka tale tiko ga na noda soqo na siga levu nikua na kena mai dola saka tiko na bose vakaturaga. Ni yasana vakaturaga o Ra. Ni bera saka niu tekivutaka na ivakamacala ni dola ni bose, au kerea meda nanumi iratou saka mada na lewe ni vanua mai Votulevu. Eratou mai kune matemate ena loma ni vanua o Nausori. Eda vakavinavinaka ni a vueti bula na gone lailai yabaki 1. Ena tiko saka ena gauna oqo e valenibula. Au sega ni vakabauta ni dua vei keda e namaka me rogoca na itukutuku vakaciriloloma oqo. Da kerei saka tiko meda nanuma na lewe ni vuvale oqori ena noda veimasulaki. Tou sa vakadeitaka saka tiko na tabacakacaka ni ovisa ni sa na vakadikeva tiko na kisi oqo ka me laurai se cava e vakavuna na nodratou mate na lewe ni vuvale. Tiko saka na vanua vakaturaga o Ra. Na 2018 a mai dolava saka tale ga na bose ni yasana oqo. Na gauna vakavakarau saka tu kina, vakavakarau saka tu kina o Viti ena veidigidigi levu. E rua saka na utu ni noqu tukutuku ena yabaki sa oti. Na imatai, na cakacakataki ni veivakatorocaketaki ena veitagede taucoko ni bula. Kei na kena ikarua na noda sasagataka e dua na Viti vinaka. Oqori saka na itukutuku au kauta ena veiyasai Viti ni bera saka na veidigidigi. Sa vakavinavinakataka na nomuni veivakabauti na lewe ni vanua ena kena digitaki tale na noqu lewe ni soqosoqo na Fiji First ka mai liutaka tale na matanitu ena itutu vaka Prime Minister. Sa vakavinavinakataki kemuni saka na veidigidigi ni digitaka saka tale na noqu itutu meu liutaka tale ena itutu vaka Prime Minister. Ni oti saka na veidigidigi, a tomana tale na matanitu na veika a yalataka. Ni rogoca saka tiko ni sa cavuti tiko vakawasoma ni qo sa ika10 ni yabaki ni kena tubu itaravi na rawa ka vakailavo ni matanitu. Sa soli tiko na veivuke me tarai cake na bula ni lewe ni vanua, ka sa vagolei tale ga na veivuke kei na veiqaravi kei na taucaki ni koro lelevu. Na ibalebale saka ni kena sa tubu saka tiko na tubu itaravi na rawa ka vakailavo ni matanitu, ni sa tekivu wasei saka yani vei kemuni na tiko na taudaku ni koro lelevu. Na iwasewase e dodonu me lako saka ni kemuni, vei kemuni me vakatorocaketaki saka kina na nomuni bula. Na veivuke ni matanitu e sega ni dau vakatabakidua saka ga ena dua na yasana, e dua saka na nomu tamata, e dua saka beka na matalotu. Na veivuke e soli ki na vanua e tiko dina kina na gagadre ni veivakatorocaketaki. Oqori saka tale ga na yavu levu ni veiqaravi ni noqu matanitu. E sega ni vakatautaki na veivuke ena yasana o cavuti mai kina se na isoqosoqo vakapolitiki o digitaka. E bibi saka na kena tarai cake na vuvale ka rawati e dua na Viti vinaka. Bibi saka na turaga kei na marama ni vanua vakaturaga o Ra. Na ivakarau ni bula oqori e sega saka ni qai tekivu ga ena gauna au sa taura kina na itutu vaka Prime Minister. Oqori saka na ivakarau ni noqu qarava na noqu itavi vakatama. Na vuvale e vu ni kaukauwa ni dua na matanitu. Ni yavutaki saka vakavinaka na vuvale, ena vakavurea na vakavuvuli vinaka ka na vukea na kena tarai cake na noda vanua. Na veivakatorocaketaki sa vakayacora na matanitu ena yasana o Ra e sega ni duidui mai na kena vakayacori ena veiyasana tale eso. Ena yabaki sa oti, e via yacova saka tiko yani na veimama na milioni na ilavo e vagataka me baleta na bula raraba. Na bula raraba sa qo na nodra qaravi na itabaqase. na malumalumu kei ira era ga vakaleqai tu na ituvaki ni nodra bula. Na veivuke oqo e vakadeitaka na nodra bula na lewe ni vanua ka me kua ni ra vakalolomataki ena vuku ni toso ni gauna. Na qai tiko saka na veivuke vei ira na marama tina era sega saka ni rawa ka vakavinaka. Na rogo saka tiko na kena soli e 1000 na dola na veivuke. Soli taumada e 500 na dola ena gauna e sucu saka kina na gone, ka qai dua tale na 500 na dola ena gauna sa yacova kina na kalasi dua na gone. E sivia sara e 4 na milioni na dola e vakayagataki ena vuli ena loma ni yasana. Oqo na saumi ni curucuru, na vodovodo kei na ivola ni vuli. E vakarautaki tale ga na uma ilavo me vakatorocaketaki kina na koronivuli o Nasau Secondary School kei na Qaqa Primary School, SDP Primary School. A tiko saka tale ga e 250 na milioni na dola me veivuke ena scholarship ni vuli torocake. Au nuitaka ni na levu na gone era na vakayagataka vinaka na veivuke oqo ka rawa saka na ka rawa koroi ena veikoronivuli torocake e Viti kei vuravura. Na matanitu e vakarautaka tale ga na uma ilavo me veivuke ena noda tiko bulabula na lewe ni vanua kei na valuti ni mate sureti. E vakarautaka saka tale ga na veivuke ena kena taqomaki na lawa. Na vakadinadinataki saka oqo ena siteseni vou ni ovisa e Namarai, ka tiko saka na kena isau ena 600 vakacaca na udolu na dola. Sa na vakarau saka me dola ena dua na gauna lekaleka ga oqo. Sa vakarautaka tale ga e 1.2 na milioni na dola me tara kina e dua na vale ni bokobuka e Rakiraki. Sa vakaduri dina saka na tolo ni sala me taqomaki kemuni na lewe ni vanua. Sa tiko tale ga na veivuke me baleta na iteitei, na susu manumanu kei na susu ika. Era sa vukei tale ga na lewe ni vanua era susu civa loa. Susu civa loa saka tiko ena noda tauyasana. Ena yabaki vakailavo sa oqo, ni vosota, na yabaki vakailavo sa oti, e a vakayagataki kina e 3 na milioni na dola ena vakadrodroi ni wai savasava ena veikoro kei na kena vakarautaki na taqi ni wai me veivuke ena gauna ni draki mamata. E vakarautaki tale ga e 8 na milioni na dola ena caka saka ni veivakalivalivataki. Kemuni saka na turaga kei na marama ni vanua vakaturaga o Ra. E dina ni levu saka tiko na cakacaka sa qaravi rawa. Ia se tiko saka ga o ira na vakauta wavoki tiko na itukutuku ni sa sega saka tiko na ilavo ni matanitu. Kevaka ko ni donumaka na veitalanoa oqori, au kerea mo ni tarogi ira mada. Ke sa sega na ilavo ni matanitu, sa kau mai vei na ilavo sa saumi tiko kina na nodra vuli na luveda? Ke sa sega na ilavo ni matanitu, o cei e sauma tiko na veivuke ni wai kei na livaliva? Na ilavo cava e ta tiko kina na gaunisala vou kei na veivuke vei ira na tabaqase? Ena veiyabaki vakavureai saka tiko ga mai e levu na itukutuku lasu me vakacacana saka tiko na veiqaravi ni matanitu. E ka ni rarawa ni so saka e tiko, ni sega saka ni dau vakatutatutaka mai so na vakasama me tara cake kina na veiqaravi ni matanitu. E nodra cakacaka saka tiko ga na saqata na veiqaravi ni matanitu. Kevaka era saqata saka tiko na ka e vakaturi e so na iwalewale vinaka, qori e vinaka. Ia drau sa kulukulu me ra cavuta, me ra cakava saka tiko vaka kina ena nodra cakacaka saka tiko ga na veivakacacani. Da qaqarauni saka tiko vei ira na ilawalawa oqo. Ia, na matanitu ena sasaga saka tiko ga na veika me vinaka kina na bula ni lewe ni vanua. Ena gauna saka oqo, e vakarautaka tiko na matanitu na veivuke vei kemuni na itaukei ni qele. Oqo na kena vidai na kemuni tiki ni qele me ni sitaka ka me vakavurea na rawa ka vakailavo. Ena nodra kerekere na itaukei ni qele, na matanitu sa vidavida ka vakatorocaketaka e lima na tiki ni qele e Viti. Au vosa saka tale tiko beka ga kina na veitalanoa ni sa oti na bose ni yasana na yabaki sa oti, noqu vakamacalataka saka tiko na tiki ni lavo e tiko me wasei vei kemuni na itaukei ni qele mo ni vakatorocaketaka kina na nomuni qele. Au sa vosa oti kina sa caka saka na vakatorocaketaki e lima na tiki ni qele e Viti. Ia au rogoca saka ni se bera vakadua ni qaravi na itavi oqo ena yasana vakaturaga o Ra. Na ituvatuva saka oqo e vakarautaki kina, e vakarautaki, ni vosota, e vakarautaki me baleti kemuni na itaukei ni qele. E gadrevi mo ni vakila na isau vakailavo ni tiki ni qele o ni sigi vakayagataka tu. O keda saka na itaukei eda taukena na uma qele levu duadua e Viti. Ia e sega ni kilai tu ni da taukena e dua na qele se levu tiko ga na noda bula vakararavi. Ena vuku saka ni veika oqori, sa gadrevi kina na matanitu me vukei kemuni na lewe ni vanua mo ni vakayagataka na kemuni qele me rawa ni vakavurea na isau dina ni qele o ni taukena, ka me laurai vei kemuni na vinaka ni nomuni taukena na nomuni qele. E gadreva saka na matanitu mo ni lisitaka na nomuni qele me 99 na yabaki. Na lisi oqori ena qai vakadeitaki ira na lisitaka na qele me ra vakatorocaketaka. Ena so na tiki ni qele ena vakayagataki ena iteitei, na saravanua, na veivakavaletaki se vanua ni veivoli. Na icavukalawa sa oqori ena rawa tale ga ni vakavure cakacaka vei kemuni ka saumi tale ga vei kemuni na isau dina ni kemuni qele. Na cakacaka oqori ena vinaka ena yasana ruarua. Ia ena gadrevi mo ni vakaio taumada na itaukei ni qele. Ena gadrevi mo ni vakarautaka na nomuni ivola kerekere me vidai ka lisitaki na nomuni qele. Na veivuke saka ni matanitu sa tara saka tiko na vuvale. Sa sega tale ni veitalanoataki vakabalavu na nodra icurucuru ni vuli o ira saka na luveda, o ira na gone. Ena gauna saka oqo, na dodonu meda veitalanoataka na veika eda rawa ni vakuria kina na veivuke sa cakava saka tiko na matanitu. Na dodonu meda veitalanoataka na veika eda rawa ni cakava me vakalailaitaka na noda vakararavi ena veivuke mai tautuba ka rawata na veika lelevu ena noda cakacaka vakaukauwa. Na itovo saka ni rai oqo ena vinaka kina na nomuni bula ka na vukea tale ga na rawa ka ni matanitu. Kemuni saka na veiwekani, au vakaraitaka saka tiko e vica na tikina bibi oqori baleta niu nanuma tiko na nomuni tiko vinaka na lewe ni vanua. Au sa sega ni raica na veivakatorocaketaki ena ka levu ni otela e tara se na sitoa lelevu era sa dola ena taoni. Na veivakatorocaketaki e vakatautaki saka ena ivakatagedegede ni bula ko ni bula kina na lewe ni vanua ena taudaku ni veikoro levu. Au marautaka saka vakalevu na cakacaka sa vakayacora saka tiko na matanitu ena kena sa kau vakavoleka yani ena taudaku ni veikoro lelevu kei na veiyanuyanu na veivakatorocaketaki. Ia au kila ni se tiko e levu na ka meda qarava vata me rawa saka kina na bula ka rawati na bula sautu. Na matanitu sa dolava tu na matanikatuba ni veivakatorocaketaki. Sa qai vosa ga mo ni vakaio ka cakacakataka na veivuke sa vakarautaki tu. na cakacaka vata saka ni veiliutaki ena matanitu kei na veiliutaki ena koro, ena rawa ni vakavurea e levu sara na veika vinaka. Ena noqu itutu saka vaka Prime Minister, au sa tu vakarau meu vukei kemuni ena sala cava ga au rawa ni veivuke saka kina. Au sa tu vakarau saka meda cakacaka vata ena kena rawati na veika vinaka me baleta na nomuni bula, me rawati saka na bula sautu. Au gadreva saka meu vakavinavinaka tale na veikidavaki e vakayacori saka vei keimami na vakailesilesi vakamatanitu, ka sa tiko na vakanuinui ni na qaravi vinaka saka na bose ni yasana, ka veitalanoataki na ulutaga ena tara cake na bula saka ni lewe ni vanua, vakabibi saka na vanua vakaturaga o Ra. Vinaka saka vakalevu.